zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog rau tsoom nom tsoom tswv thiab tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev. Hmo no uas yog hmo Thursday lub 6 hli ntuj, yog li ntawd peb yuav pib thaum 9 moos no mus txog thaum 10 moos na. Yog li ntawd kuv yog Tub Lauj, txuas ntxiv tom ntej no mus kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav koom nrog rau kuv thiab. Cov board uas tuaj hauv Hmoob International New Year lawv yuav tuaj tham txog me ntsis, ncig txog cov uas peb cov plaub ntug uas peb tau los mus hais los txog niaj hnub tam sim no, vim rau qhov cov niam cov txiv nej sawv daws yuav paub tsis meej tsis tseeb ces yog li ntawd hmo no kuv thiaj li coj sawv daws tuaj, cov board lawv ob peb tug tuaj es peb tuaj tham kom meej kom tseeb rau nej sawv daws tau hnov tau paub kom meej tshaj no txuas ntxiv tom ntej. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no kuv yuav muab tso los mus rau cov board lawv mam li introduce seb lawv yog leej twg thiab peb mam li ua los mus tham kom ntxaws rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Nyob zoo, peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev. Hnub no yog lub 6 hli ntuj vas thib 28. Kuv lub npe yog Neej Xyooj Vaj, peb tuaj tom koom haum Hmoob International New Year lub paj tsiab 30 tuaj. Hnub no peb tuaj peb zoo siab tuaj ntsib nej tsoom niam tsoom txiv tsoom tub tsoom kiv sawv daws, peb cov nom cov tswv uas coj peb tsoom Hmoob mus rau qhov zoo. Peb yuav tuaj tham txog peb lub paj tsiab 30 tej plaub ntug los yog tias tej uas nej sawv daws cov niam cov txiv hnov lus paj lus cua ntau ntau yam. Hmo no zoo siab nej tig nej lub TV los koom peb, peb los piav txog tias peb rooj plaub los yog tias peb lub paj tsiab 30 uas yog Hmoob International nyob hauv Fresno tshwm sim nyob rau hauv lub nroog Fairground txhua txhua xyoo thaum lub 12 hli ntuj vas thib 26 txog lub 1 hli ntuj vas thib 1 ntawd, peb los piav kom meej pem rau peb tsoom Hmoob thiab peb cov niam cov txiv cov nom cov tswv, tsoom tub txawj ntxhais ntse, nej sawv daws kom nej paub txog tias lub paus thiab lub ntsis mus tso tseg li cas. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Num Tuam Vaj no, kuv zoo siab uas hnub no rov qab tuaj ntsib nej cov ua niam ua txiv, ua kwv ua tij ua phooj ua ywg tag nrho sawv daws huv tib si. Ua li Neej Xyooj nws puas tau hais ob peb lo lus dhau los ntawd hais tias hmo no peb yuav tuaj nrog nej zaum tham me ntsis txog rooj plaub rooj ntug uas sawv daws pheej muaj ntau ntau yam hais tias nyob qhov twg txog qhov twg lawm, muaj li cas rau li cas lawm, ib me ntsis nej mam noog toj ntxiv mus peb mam li ua tib zoo piav rau nej kom to taub. Ua tsaug ntau. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov nyob tom vaj tom tsev, kwv me tab tom lus tis lus saib rau tshooj 32 pheej 6. Lub sij hawm tam sim no yog tsab 30 Hmoob International New Year ntsa Fairground lub sij hawm. Es ua tsaug mej koom lus rau peb lub sij hawm no. Lub sij hawm no peb yuav tham tus lwm kws ob tug tub hais lus lawm muab coj teeb meem kws peb tau sib ua ntu zuj zus lus lawm coj lus tham qhov tseeb rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub. Has tas yog vim cas tas hnub no peb tuaj tham qhov tseeb, peb muab cov ntaub cov ntawv tuaj has rau mej sawv daws noog, rau kom mej sawv daws nrog peb hnov peb paub txug has tas qhov tseeb yog mus li cas tas tas. Caw mej sib cog mloog mloog seb peb tham tseeb rau yog mus li cas. Hnub no zoo siab uas nej sawv daws tig nej lub TV los koom peb. Kuv lub npe yog Neej Xyooj xeem Vaj. Kuv yog ib tug khab nab kas mas kas nyob hauv lub tsiab 30. Kuv yuav los piav me me txog peb lub paj tsiab 30 lub paus rau lub ntsis. Tej zaum kuv yuav piav tsis meej tsis pem, tab sis peb sawv daws twb ua lub paj tsiab 30 los tau ntev. Tsis tas li ntawd, tej niag plaub xais ncej ntug uas ua rau nej cov niam cov txiv, peb cov nom cov tswv Hmoob, cov coj ib yam li nej cov niam cov txiv tej tub txawj tub ntse nyob tom vaj tom tsev, nej yog cov paub ntaub paub ntawv, nej yog cov tswj fwm peb lub community Hmoob, ua rau nej coob leej ntau tus ntxhov siab, nej tsis paub txog lub paus lub ntsis. Ib txhia kuj hnov lus paj lus cua, ces nej kuj tsis to taub. Tab sis kuv hais rau peb tsoom kwv tij neej tsa, hais txog ntawm peb lub paj tsiab 30 Hmoob, nej twb pom tawm tau ntau zaus los lawm. Peb lub tsiab 30 Hmoob, xyoo 2010, thaum peb txiv nais phoo tseem nrog peb nyob, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau nroog Fresno, teb chaws lub lav California, ces cov kwv tij muaj ib co uas lawv rau lub npe tias yog 18 xeem. Cov kwv tij no thiab lub Hmoob International New Year thiaj tau los mus sib hais. Lub caij ntawd muaj peb cov nom cov tswv, cov coj peb tsoom Hmoob mus rau qhov zoo coob tus cov paub tab, thiaj li los zaum sib cog tham rau lub 7 hli ntuj vas thib 18. Muaj peb txiv nais phoo Vaj Pov yog tus los mus tswj fwm lub rooj sib tham, yuav kom cov uas nej niaj hnub peb sawv daws hais tias yuav muab hais tuaj ntxhib me ntsis, hais tias cov 18 xeem thiab Hmoob International los mus koom tes ua ib lub tsiab 30. Yog li ntawd, txiv nais phoo kuj kom sawv daws los mus zaum sib tham es los mus tswj fwm lub tsiab peb caug ua ib lub, txhob ua ob peb lub. Kuj muaj teeb meem hais txog ntawm coob tus tsis pom zoo. Tsis tas li no xwb, txiv nais phoo kuj yog hais tias yog li yuav kom muab peb cov thawj tswj fwm uas ib txwm coj peb tsoom Hmoob muaj 13 tug cov Supreme Council uas tswj fwm peb cov Hmoob hais txog muaj plaub muaj ntug, muaj xaiv muaj lus, es los mus kho rub pawg 18 xeem thiab cov Hmoob International los mus zaum saum lub rooj, ua li Nplog hais los nyob rau saum daim npua taub, es los mus sib hais kom haum, es kom peb sawv daws los mus ua ib lub tsiab peb caug rau peb tsoom Hmoob noj. Yog li no, 13 tug Supreme Council no los mus negotiate, hu sawv daws los los sawv daws kuj tsis kam los mus sib tham los mus koom ua ib lub. Tag qhov ntawd los mus, peb txiv nais phoo thiaj li rov qab caw peb tsoom Hmoob cov nom cov tswv kom sawv daws tuaj koom zaum ua ke, es yuav tsum los mus ua ib lub tsiab peb caug xwb. Sawv daws kuj muaj ntau feem ntau tus tsis pom zoo, nyias xav ua li nyias lub siab xav. Yog li ntawd los mus txog rau lub 12 hlis ntuj xyoo 2011, peb txiv nais phoo thiaj tau tso peb sawv daws tseg, txoj hmoo tsis zoo, yog tau tso peb tsoom Hmoob sawv daws tseg. Peb sawv daws thiaj li, tej hlob tej yau, tej niam tej txiv sawv daws thiaj tu siab hais tias yog li no peb cov nom cov tswv cov coj ntawm sawv daws twb muab lub tsiab peb caug no sib hais los mus txog niaj hnub tam sim no ua ua nyias twb mus ua nyias xyoo 2010 ntawd los mus txog rau xyoo 2011 lawm, ua ua ces txiv nais phoo thiaj li tso peb sawv daws tseg. Peb cov nyob rau Hmoob International lub tswj fwm lub tsiab peb caug, peb kuj xav hais tias peb yog Hmoob ib yam, yog leej twg xav ua lub tsiab peb caug los kuj cia tias los mus ua, kom nyias khiav nyias. Peb Hmoob hais tias kom nyuj muaj nyuj kab, nees muaj nees kev, es nyias los mus tswj fwm nyias lub tsiab peb caug. Yog koj ho muaj peev xwm ua los koj los mus ua koj, kuv los mus ua kuv, kom koj tsis txhob nim no nrhiav plaub nrhiav ntug rau kuv, kuv tsis txhob nrhiav plaub nrhiav ntug rau koj. Yog no sawv daws los mus ua xyoo 2010 ntawd, lub tsiab peb caug ntawd tag, kuj tas los mus txog rau xyoo 2011, twb tsis tau pib lub tsiab peb caug noj xyoo 2011 ntawd, ces peb pab kwv tij neej, peb pab kwv tij uas nej rau lub npe, lawv rau lub npe tias 18 xeev, kuv tsis paub tias yog lawv kuj xav li cas, ces lawv thiaj tau muab peb Hmoob International fooj mus rau hauv xam. Thaum ntawd lub 12 hlis ntuj, hnub vas thib 15 ntawd, Hmoob International thiaj tau nyob nyob tsis paub li thiaj tau txais ib tsab ntawv tuaj tim khuaj tuaj hais tias nej raug fooj mus nce xam hais. Yog li ntawd, cov nyob hauv tsab ntawv hauv raug fooj nej twb pom tawm nyob hauv no. Cov nyob hauv tsab ntawv uas tau fooj lub Hmoob International New Year nyob hauv fairground mus rau hauv khuaj, yog muaj Ntsuj Vwj, yog muaj Lis Pov Yaj thiab Ceeb Lis, thiab muaj lub Hmoob International, Hmoob National Council, thiab muaj lub Hmoob National New Year coj mus sib koom tes fooj Hmoob International mus rau hauv khuaj. Thaum ntawd fooj mus rau hauv thawj tsab qha nplooj fooj mus rau hauv xam, yog fooj United Hmoob International thiab fooj nim no Hmoob International New Year, nrog rau Thaj Vaj Thoj yog tus adij de xeem ntawm 18 xeem, nrog rau Colonel Ntsuab Rwg Vaj thiab nrog rau nim no Liaj Huas. Yog li ntawd, thaum tsab ntawv no mus rau hauv xam, peb thiaj li pom hais tias Hmoob hais tias zaum no yog yus nqaij dawb xeeb kas, yog yus tsis hais, Hmoob hais tias tsis hais yuav tsis tag. Cas npe peb yog kwv tij neej tsa Hmoob, peb yog ib haiv Hmoob, txoj kev ua plaub ua ntug uas yuav tawm rau saum huab cua, peb yeej tsis xav ua, yeej xav kom yam loj kom xaus mus, yam me kom yaj mus xwb. Tab sis peb tsis hais los yuav tsis tag, yog li peb thiaj Hmoob International thiaj li tau sawv cev mus ntsib lawyer thiaj mus hais, thiaj li tau ua ntaub ua ntawv teb txog cov no. Thaum lub sij hawm no, peb tus lawyer kuj pom hais tias lawv tsab kham foob thawj thawj tsab no tuaj mus rau hauv peb tus lawyer, tuaj mus rau hauv xam, zoo li tsis muaj qab hau dab tsi, tsis muaj tsev tsis muaj rauv. Yog li ntawd, peb tus lawyer thiaj tias yog li mas peb tus lawyer tsis paub yuav teb li cas, xws li nej twb pom tawm nyob hauv lub TV no. Ces cov kwv tij neej tsa uas muab hais npe, kuv nyuam qhuav hais npe tag no, lawv thiaj li rov qab muab lawv tsab kham loob foob ntawd pauv dua ib zaug tshiab, thiaj rov qab muab pauv kho dua. Ces zaum thib ob ntawd tuaj mus, ces thiaj muaj nim no txawv me ntsis lawm. Zaum thib ob ntawd tuaj mus ces lawv muab pab thas Vaj Thoj tso tseg, muab ib lub koom haum ib lub tso tseg thiab ces thiaj tshuav tus kwv tij Ntsuj Vwj thiab Lis Pov Yaj thiab Ceeb Lis thiab United Hmoob Council lub koom haum no thiab lawv peb tug no thiaj rov qab mus fooj dua Hmoob International New Year. Yog li ntawd thaum lawv los mus fooj Hmoob International New Year, ces lawv ho tsis fooj Vaj Thoj rau hauv lawm, ho muab Vaj Thoj tso pov tseg. Ces thiaj los mus fooj Hmoob International New Year, los mus fooj nim no Charlie Vaj, yog tus director nyob rau hauv Hmoob International New Year, thiaj los mus fooj Colonel Ntsuab Rwg, thiaj los mus fooj Zaj Hawj yog tus president nyob rau hauv lub Hmoob International New Year, thiab los mus fooj peb tus former president pab thas Liaj Huam Vaj. Yog li ntawd qhov no twb yog zaum thib ob lawm, ces qhov no thiaj nce rau mus hauv xam. Ces yog li ntawd qhov no ua rau thaum thawj tsab yog lub 12 hli ntuj vas thib 15, tsab no yog daim kham loob thib ob no yog lub 1 hlis ntuj vas thib 27 xyoo 2012. Yog li ntawd peb thiaj pom hais tias zaum no ua thawj zaug tsis muaj txiaj ntsim dab tsi rau peb tus thaj nais khuam thiab lawv tus thaj nais khuam tib yam tau los mus sib zaum ua ke pom hais tias tsab ntawv kham foob ntawd tsis muaj txiaj ntsim dab tsi, lawv thiaj li ua tsab thib ob no tuaj mus ua lub 1 hlis ntuj vas thib 27 no, ces peb thiaj tau sib hais teem mus rau hauv khuam. Yog li ntawd, kuv thiaj li muab tso rau qhov no peb pom, ces peb tus lawyer thiaj li tau ua ib tsab ntawv thiab nim no hais mus rau hauv xam hais tias yog li no yuav tsum muab teem caij los mus hais. Ces peb rooj plaub no thiaj muab teem caij los mus rau lub 4 hlis ntuj vas thib 18 los mus hais rooj plaub no. Tab sis ua ntej vas thib 18 ntawd peb twb tau txais ib tsab ntawv hauv tus judge tuaj qhia hais tias rooj plaub yuav muab hais mus li cas. Yog li no kuv tsuas los piav me ntsis li no xwb, kuv yuav muab rau kuv tus phooj ywg los hais tias peb ib tug qhab nab npauj tuaj tom tsiab peb caug tuaj, yuav los piav kom ntau zog me ntsis qhov no, txuas ntxiv qhov no mus tos ib ntsis tshuav dab tsi peb mam los sib piav kom nej cov niam cov txiv nyob tom vaj tom tsev, nej thiaj paub txog hais tias teeb meem lub paus thiab lub ntsis yog mus xaus li cas. Yog li ntawd kuv muab qhov no tso rau thaj Nus Tuam yog ib tug npauj nyob hauv tsiab peb caug, peb tuaj qhov no thiab. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ua li pem tas kuv twb tau los hais ob peb los lawm hais tias peb yuav los muab rooj plaub rooj ntug no coj los nthuav tawm rau nej kom nej pom tseeb paub hais tias li cas, rau qhov tias yav dhau los ib nyuag ntu dhau los no mas muaj ntau ntau lub suab tawm tuaj yom hais tias cov swb lawm, ib co tsis tau yeej, tab sis muaj ib txhia hais tias cov ntawd dag, cov tom no dag, lub li no muaj ntau ntau yam lub suab sab nraud peb hnov tuaj ces peb ntshai tsam nej cov ua niam ua txiv, nej nyob tom vaj tom tsev nej tsis paub qhov tseeb hais tias rooj plaub rooj ntug no mus txog qhov twg lawm tiag tiag, es hais txog li cas rau li cas. Hmo no peb thiaj li tuaj zaum ua ke nyob qhov no, es muab tej ntaub tej ntawv no nthuav kom meej meej rau nej tias yog li cas rau li cas. Ua tsaug qhov nej coj hais peb lo lus ntawd hais tias lub 4 hlis ntuj vas thib 18 xyoo 2012 no ces peb tau mus sib tham me ntsis nyob rau nram xam. Ces ua ntej ntawd mas lub 4 hlis ntuj vas thib 17 xwb ces tus xam twb ua ib tsab ntawv tuaj qhia rau sawv daws lawm hais tias yog tag kis nej tuaj no ces kuv lub tswv yim thiab kuv yuav txiav txim li no rau nej rooj plaub xwb. Es qhov ntawd lo lus Askiv luag hais tias tentative ruling, uas peb cov kwv neej tsa Hmoob kuv tab tias nyob tom vaj tom tsev nyob coob coob tus twb tau pom qhov no lawm. Ces sawv daws no tsis to taub hais tias yog vim li cas qhov nyuam qhuav yog tentative ruling xwb, ua cas thiaj hais ub hais no no ces qhov ntawd yog vas thib 17 xwb ces muab rau sawv daws pom. Ces hnub vas thib 18 ces peb sawv daws thiaj li mus, ces thiaj li mus sib tham nyob rau xam ces tus xam tsuas hais ib los hais tias neb ob tug thab nais khuam neb tsis nyiam, tab sis neb tuaj neb kuj tuaj hais zoo kawg, tab sis ntej kuv tsis hloov kuv lub tswv yim, kuv yuav txiav txim li tsab ntawv uas kuv twb xa tuaj rau neb nag hmo lawm. Ces nws hais hnub vas thib 18 ntawd no ces tus xam thiaj li los txiav txim hais tias nej cov 18 xeem nyob li George Vwj, Lis Ceeb thiab Lis Pov Yaj lawv, nej ua tej ntaub ntawv tuaj tag lawm, tab sis mas kuv ntsia mas zoo nkaus li nej cov cai ntawd tseem muaj tsis tau txaus, es raws li kuv ntsia los ces nej cov cai ntawd tsis muaj tag lawm, ces kuv tso cai rau nej ntxiv. Kuv muab 10 hnub, nej muaj cai dab tsi nej kav tsij mus nrhiav tuaj, muaj cai dab tsi kav tsij hais tuaj dua tshiab, es kuv mam li teem dua, peb mam rov qab hais dua. Ces tus judge thiaj li muab 10 hnub rau cov 18 xeem nrog rau George Vwj thiab Lis Pov Yaj thiab Lis Ceeb lawv los nrhiav rau cov cai tshiab hais tias qhov lawv tsis txaus siab nws yog dab tsi tiag tiag, rau qhov tias qhov lawv hais li pes tas Neej Xyooj hais lub tsab uas lawv kham loob foob uas lub 2 hli ntuj vas thib 27 ntawd ces tus judge tias tej ntawd no ces nws tsis pom hais tias lawv muaj cai dab tsi, ces thiaj li muab tso tseg li ntawd, ces thiaj tso cai rau lawv los muab dua daim kham loob foob tshiab no coj los kho dua tshiab seb lawv muaj cai dab tsi los nrhiav dua. Ces daim uas nej pom pes tas twb muab tso tawm ib pliag hais txog hais tias lawv coj mus ua rau, tsis yog daim no, daim tom ntej me ntsis thiab, lub vas thib 30 na, daim no thov txim ntau, daim no no ces lam caj ntawd ces yog lub peb hais plaub lub vas thib 18, tab sis mas tsab ntawv no no ces vas thib 30 lawv mam li ua tuaj rau nram xam hais tias peb qhov cai tshiab uas peb tseem tsis tau txaus siab, peb pom hais tias peb tseem muaj cai nyob nrog cov Hmoob International New Year hais no ces yog tsab no no ces lawv thiaj li ua tsab cai no rov qab tuaj rau nram xam, lawv thiaj coj mus file rau lub 4 hli ntuj vas thib 30. Yog nej ua tib zoo ntsia ntawm tsab ntawv no ces nej pom hais tias qhov peb hais laij daj daj ntawd nyob ntawm sab laug, yog nej ntsia ces nyob ntawm sab laug qhov saum toj me ntsis mas nws muaj United Hmong Council Inc. Ces nws tsis muaj Lis Pov Yaj thiab tsis muaj George Vwj thiab tsis muaj Lis Ceeb lawv peb tus npe lawm. Ces cov hauv qab no ces nws tseem nyob zoo li qub, yeej tsis tau hloov li. Nyob hauv ces tseem muaj Hmoob International New Year, muaj Charlie, muaj Ntsuab Rwg, muaj Zaj Hawj, tab sis mas nws ho tsis muaj Liaj Huam tso rau hauv lawm. Ces qhov no peb thiaj pom tau tias lawv tsab cai tshiab no 10 hnub uas tus xam tso cai rau lawv rov qab mus ua tshiab no ces yog tsab no. Ces thaum peb tus thab naj khuam pom lawv hais tias tsis muaj lawv plaub tsib tug ntawd npe nyob rau hauv lawm, ces peb tsab ntawv uas peb tus thab naj khuam ua rau tshiab rau mus tom xav thiaj li yog tsab no, tsab tom ntej no thiaj li ua rau tom tus xam, kom tus xam no paub hais tias thaum tsis muaj Lis Ceeb thiab George Vwj thiab Lis Pov Yaj lawv no peb tug npe nyob rau tsab kham loob foob tshiab lawm ces xav, nej ntsia nyob qhov no nws thiaj hais tias peb tso mus rau tus xam hais tias lawv peb tug no nrog Hmoob Council nyob qhov no, tab sis mas thaum tsab cai tshiab uas tsab tom ntej me ntsis nws thiaj li hais txog qhov hais tias daim tshiab no, daim qhov no mas nws thiaj qhia rau qhov niaj paub meej meej hais tias qhov saum toj me ntsis mas nej pom tus license nyob saum toj me ntsis mas yog peb tus thab naj khuam na, Jamison nws xees rau lub 5 hlis ntuj vas thib 7, nws los thov kom tus xam no los txiav txim pub rau lawv peb tug uas foob no nyob li hais tias Lis Pov Yaj, Lis Ceeb thiab George Vwj lawv peb tug no nrog rau lub koom haum 18 xeev, lawv no tsis muaj lawv swb rau Liaj Huam lawm ces thov kom muab case no dismiss mus. Ces nws thov li no rau tus xam ces cov hauv qab no lub 5 hlis ntuj vas thib 8 nej pom tus license nyob hauv qab no thiaj li yog Hmoob 18 xeem, Hmoob International New Year, Hmoob 18 xeem tus thab naj khuam nws thiaj los xees rau qhov no hais tias yeej muaj tseeb li ntawd hais tias dhau 10 hnub lawm es lawv peb tug ntawd Lis Pov Yaj thiab George Vwj thiab Lis Ceeb lawv tsis ua tsab ntawv mus raws li xam hais. Ces yeej muaj tseeb li qhov ntawd hais tias yog li no ces lawv tsis kam foob ntxiv lawm. No ces daim sab tod ntxiv, daim no ces nej thiaj pom tau meej meej hais tias lub 5 hlis ntuj vas thib 10 no tus judge, Judge Hamilton Junior no nws thiaj li los xees rau qhov no, nws thiaj li hais tau rau saum no raws li ob kab me me nyob saum no nej pom thawj kab mas nws hais tias Lis Pov Yaj, Lis Ceeb thiab George Vwj thiab lub Hmoob International los lub kaum yim xeem no lawv swb rau Liaj Huas lawm es muab rooj plaub uas hais txog muaj Liaj Huas npe nyob rau hauv dismiss los muab tshem tawm mus tib si. Kab thib ob no ces nws thiaj los hais tias Lis Ceeb thiab Lis Pov Yaj thiab George Vwj lawv peb tug no swb rau lub Hmoob International New Year lawm, es kom muab qhov lawv cov uas lawv hais tias lawv tsis txaus siab no kom muab dismiss mus kom tag. Ces qhov no thiaj yog tus xam no thiaj li los send rau lub 5 hli ntuj vas thib 10 no, qhia meej meej rau peb paub lawm hais tias tus xam txiav txim li ntawd. Nyob hauv teb chaws Amelikas no mas thaum koj tus xam los send tag lawm mas nws yeej tseem tsis tau tag li ntawd. Tus xam tus judge no los sau nws lub npe tag lawm mas nws tseem yuav xa mus rau lub hu tias tus court clerk no yuav tsum yuav los tau txais daim ntawv mas tus clerk no yuav tsum los lav paub mas tus clerk no yuav tsum muab coj tso rau computer ua record cia, mas qhov ntawd thiaj li yog qhov tseeb. Yog li ntawd thaum ntawd ces daim nyob tom ntej no nej pom ntxiv tom ntej no mus mas thiaj li yog daim hais tias tus clerk no nws yeej los sau meej meej cia hais tias qhov tus judge txiav txim siab ces yuav li qhov ntawd lawm. No ces qhov no thiaj yog qhov peb hais tau rau niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem sawv daws txhua tus paub tau vaj tau tsev hais tias rooj plaub rooj ntug mas yeej tseem tsis tau tag na, hais meej rau nej na. Qhov tias tsis tau tag ntawd yog vim nyob qhov tias lub 10 hli ntuj, tsis, lub 4 hli ntuj vas thib 30 ntawd lub kaum hauv kaum yim xeem nws tseem ua ib tsab kham loob foob tuaj ntxiv hais tias lawv tseem tshuav cai tseem yuav nrog lub Hmoob International New Year thiab Charlie rau Ntsuab Rwg rau Zaj li cov no tseem yuav nrog lawv tham rau qhov hais tias lawv tseem tshuav cai, lawv tseem tsis tau tso tseg. Tab sis mas Lis Ceeb thiab George Vwj thiab Lis Pov Yaj lawv peb tug no ces lawv hais tias lawv tsis muaj cai lawm ces lawv tso tseg lawm. Ces rooj plaub tseem yuav tham mus ntxiv, tab sis mas hais txog lawv peb tug no ces twb tias lawv tsis muaj cai dab tsi lawm ces lawv yuav tsis hais dab tsi ntxiv lawm. Ces kuv tsuas qhia li no meej meej rau nej, kuv thiaj li coj tej ntaub tej ntawv coj tuaj tso tawm rau saum no rau nej kom nej pom meej meej hais tias peb tsis yog lam tau lam hais, yam peb hais lawm peb yeej muaj ntaub muaj ntawv, nws yeej nyob rau nram xam ntawd tiag tiag. Nej cov ua niam ua txiv, nej cov laus cov nyob tom vaj tom tsev, nej aj tsis paub ces nej mus tshawb tsis tau, tab sis mas yog nej muaj tej me tub me nyuam, nej paub ntaub paub ntawv, ces kav tsij mus tshawb nyob nram xam, nws yeej muaj tseeb tseeb li ntawd hais tias cov ntaub ntawv no yeej nyob nrad lawm. Koj txawm xav kho los yeej kho tsis tau, koj txawm xav ntxiv rau los yeej ntxiv tsis tau, rau qhov hais tias luag yeej muab record cia zoo zoo rau nrad lawm ces yeej muaj meej meej li qhov no lawm. Ces kuv tsuas piav li no rau nej kom nej sawv daws paub hais tias rooj plaub rooj ntug no tod peb pheej hais tias, ib txhia pheej hais tias Hmoob International yeej lawm, nws kuj tsis yog qhov tias yeej lawm tag tag, tab sis mas yog vim nyob qhov hais tias Lis Pov Yaj thiab George Vwj thiab Lis Ceeb lawv peb tus no, lawv hais tau hais tias lawv tsis muaj cai yuav tuaj nrog lub Hmoob International rov qab hais ntxiv ntawm tej plaub tej ntug no lawm no ces thaum zoo li no ib txhia no thiaj li hais tias lub Hmoob International New Year no yeej lawv cov ntawd lawm. Tab sis kuv hais li no xwb es txij no mus kuv ho yuav muab tso rau Thaiv, yuav los hais ob peb lo lus qhia rau nej paub hais tias thaum zoo li no lawm peb ho yuav ua li cas ntxiv mus. It is my honor to represent the Hmong International New Year Foundation in a variety of matters as and when I am requested to represent them. One of those matters recently is a lawsuit that was filed by United Hmong Council, Inc., Cheng Li, Lai Pao Yang, and George Vu. I'm happy to report that the papers filed with the court show that judgment has been entered in favor of Laiahua Vang against all of these four plaintiffs that sued, and judgment And judgment has been entered against Lai Pao Yang, Cheng Li, and George Vu in favor of Hmong International New Year Foundation, Charlie Vang, and Chang, or rather, Zhang Her, and that is something that now has led to our filing a motion today for attorney fees against all of the plaintiffs in favor of Laya Hua Vang. And against Cheng Li and Lai Pao Yang and George Vu in favor of the foundation, Charlie Vang, and Zhang Her. We are seeking in excess of $80,000 in attorney fees, and there is still one remaining plaintiff in the case, which is United Hmong Council, and we will be pursuing their dismissal from the lawsuit and an end to this lawsuit with respect to them as the case proceeds. So it, again, has been my pleasure to be a part of this so far, and I look forward and remain honored to be serving as the attorneys in this case involving, as defendants, the foundation, Charlie Vang, Zhang Her, and Laya Hua Vang. And I forgot to mention, Joseph Yua Vang was also mentioned as a defendant in this suit, and he has prevailed against Cheng Li, Lai Pao Yang, and George Vu as well, and we are seeking attorney fees on his behalf as well. It is my honor to represent. Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov txim ntau yog peb cia li muab peb tus tib neeg no coj los tso tawm ces tsis nco qab qhia rau nej ua ntej, tab sis kuv qhia rau nej paub hais tias tus ntawd yog peb tus thab nais khuam, thiab yog peb thiab tsam ib me ntsis nej no hais tsis to taub hais tias peb pheej tuaj hais hais xwb ces cov peb hais tiag hais dag peb thiaj li kom nws tuaj hais ob peb lo lus pub rau peb mloog, peb thiaj coj tuaj tso rau nej mloog. Nws thiaj yog tus hais rooj plaub rooj ntug no, nws thiaj li yog tus ua rooj plaub rooj ntug no, nws thiaj li paub meej meej hais tias rooj plaub txog qhov twg lawm, tus twg yeej qhov twg swb qhov twg, es peb thiaj kom nws tuaj hais peb lo lus qhov no qhia rau nej paub. Es nej twb hnov nws cov lus tag lawm ces kuv yuav tsis hais thiab npais ntxiv lawm, tab sis kuv tsuas qhia li no rau nej, kom nej los to taub hais tias twg hais muaj qhov twg zoo li nws hais lus Amelikas xwb es zoo li hais mloog tsis meej no no los nej hu rov qab tuaj rau peb, peb mam rov qab tso rau nej mloog dua, qhov ntawd tsis muaj teeb meem dab tsi na. Es kuv hais peb lo lus no xwb ces txij no mus kuv yuav tso rau Thaiv kom Thaiv no hais los hais ob peb lo lus txog hais tias thaum tag qhov ntawd lawm ne peb ho ua dab tsi ntxiv thiab. Ua tsaug ntau, raws li me tub Nov lus lawm ua ntu zuj zus, tom qab kws ua ntu zuj lus ntawd lawm, peb hnov lus no mas zoo li puab tub foob peb peb zag nyob ua ke rau hauv lawm, zag thib ib noog tau tias nws tsis muaj hej phom dab tsi, ces tom qab no puab muab thau mus, tom qab foob zag thib ob tuaj mus, zag thib ob tuaj mus ua kws tab ob tug ab tiab npais ntawd lus tias zag thib peb lus mus lawm mas zag thib ob lus txav txim, zag thib ob lus thib peb no ces lub rov qab mus li no. Ces zag thib peb kws 10 hnub kws puab tau muab sij hawm rau puab lus teb no ces puab rov mus saib laj tas ces Tshuaj Vwj hab Lis Pov Yaaj hab Lis Ceeb puab peb tus no thau hauv lawm. Peb Hmoob tias thau hauv lawm, sov nws thau hauv mus tsis kam nyob no hab nws muab laj ua tshu lawm ces raws li peb paub ob tug ab tiab npais li ntawd. Tom qab zoo li ntawd lawm no ces uas puab tseem tseg lub koom haum 18 xees no tseem foob peb qeeg, ces qhov kws tas rooj plaub tsis tau tag yog tseem tshuav qhov no qhov qab mus tuam hais qhov ntawd. Ces tom qab no ces lub sij hawm peb paub meej hais tias yog Lis Ceeb hab Tshuaj Vwj hab Lis Pov Yaaj puab peb tus no thau hauv lawm ces maim khuam tas puab nyoo lawm, puab nyoo lawm ces peb lus Hmoob txhais lus ces mas puab swb lawm. Yog thaum zoo li no lawm no ces peb tus thaj khuam has tas lub sij hawm zoo li no lawm no ces tsim nyog laj hua yog tas ntsauj nyog tseg qaug los tseg, laj hua ntsauj nyog tseg qaug, laj hua yog foob los yog laj hua lwb, tab sis peb tsab peb caug ces peb tsum tau thwm tas puab peb tus no puab nyoo lawm no ces puab yuav tsum tau lus them peb cov nuj cov nqe kws peb tau has plaub txij lub 12 hlis ntuj los txog rau lub 4 hlis ntuj thib 30 ntawd. Tus nqe tuab si yog rau 84,120 tawm. Ces tam sim no ces hnub vas thib 20 Lub 5 hlis ntuj no ces peb tus thab naj khuam tab tom file daim lus Amelikas lus khuaj lus hu tias motion of attorney fee na, puab tab tom file daim ntawv no moog caum puab peb tug noog qaab rua kom puab rov qaab tuaj them cov nuj nqes kws puab lug tsim no, puab lug cost qhov nuj nqes 84 phaav no. Ces daim ntawv no file lawm, ces xaam accept los yog tas xaam tau txais hab leej paub txug tas daim ntawv no yeej tseem kev tseem cai le Moob has. Ces npaj no xaam muab teem rua nub vas thib 15 lub 8 hli thaum 3 moos 30 kom tuaj moog txav txim. Ces qhov no yog lub sij hawm kws yuav tuaj moog txav txim, tas xaam yuav txav txim tas yuav kom puab them le caag, kom puab peb tug kws thov hau lawm no puab yuav xaam yuav txav txim le caag rua puab has txug 84 phaav nuj nqes no kws has plaub no cov no kws lub rooj plaub xwb. Ces has rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa paub lub sij hawm ntawd lub koom haum hab ob lub koom haum no lub sij hawm peb rooj plaub no tsis yog plaub, peb has tsis yog plaub huv vaaj huv tsev, tsis yog plaub private, peb yog non profit, peb yog public, mej xaav tuaj saib tuaj noog los yeej tau tuab yaam. Lub khuaj ntawd nyob rua tim downtown, lub qub tsev kws puag thaum u puab hu ua EDD na, lub kws nyob rua tom txuj kev u nyob ib saab hov ntawm uas lub library, Fresno County Library, nyob rua xaab 402 los yog tas department 402 no na. Lub sij hawm vas thib 15 lub 8 hli thaum 3 moos, mej leej twg xaav paub xaav hnov txug tuaj lub sij hawm ntawd tuaj noog hauv lub hoob ntawd, thov caw mej tuaj moog noog na. Mej xaav paub txug tas cov plaub ntug nws has moog le caag lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces tam sim no ces peb lug Moob mas tas daim no mas tseem yog ib daim maim kob kws yuav moog kob puab peb tug no tuaj moog txav txim kom puab them cov nuj nqes no. Ces lub sij hawm no yuav muab tham rua mej paub. Tab sis rooj plaub mas nws lug xaus ntawm puab plaub tug no tso tseg le no xwb, tab sis tsis tau taag vim rau qhov tas puab lub koom haum 18 xeem tseem tshuav ib qho cai kws yuav lawv tab num tuam tau ab tib pais taag los ntawd lawm, puab tseem yuav nrug peb sib has moog kom kawg. Mas qhov ntawd nyob ntawm cov laug ywj hab xaam puab mam le sib has hab peb mam le sib khu moog seb yuav moog xaus rua qhov twg. Kev ua plaub ua ntug mas yeej tsis yog ib qho yooj yim. Es kuv muab pav le no rua mej suav dlawg paub has tas yog yug rov qaab ua rua yug xwb tes nws yeej tsis yooj yim, yeej ob tog yeej muaj kev txom nyem tuab yaam, rua qhov has tas kuv tsis paub tas puab tog tom poob le caag, tab sis lub 12 hlis txug lub 4 hlis xwb puab peb tub taag lawm yog 84 phaav nyaj no lawm. Ho yog puab ho taag pes tsawg peb tsis paub, tab sis cov no ces los tas tej zaum xaam kuj yuav muab txav txim rua kom puab peb tug no yog tug lug tsim cov teeb meem no ces puab yuav tsum tau them los puas yog nyob ntawm xaam yuav muab mercy le caag rua puab los qhov no peb tsis tau paub. Lub sij hawm ntawd peb mam tuaj moog noog. Kuv tsuas ab tib npais le no xwb, qhov no ces muaj dlaab tsi yog tas mej pum tsis tseeb paub tsis meej, xob ua sab dleb tuaj ntsib peb, peb mam le muab rua mej saib muaj ntaub muaj ntawv ua ntu zuj zus lug. Le has peb mas peb tsis lam taug lam has, peb has muaj ntaub muaj ntawv peb mam has na. Qhov no ces le no xwb, muaj dlaab tsi los peb ho sib tham ntxiv mog. Kuv lug pav hais ob peb los ntxiv txog qhov uas hais tau tib npais no rau nej hais txog qhov hais tias yog tim li cas peb thiaj li yuav file for cov attorney fee. Hais twb piav rau nej lawm tab sis mas kuv xav hais ib los ntxiv hais tias peb Hmoob mas peb ib txwm hais tias yus tsis nyiam tus twg ces yus xav foob tus twg ces foob xwb, tab sis mas nyob teb chaws no mas lawv muaj lawv cai. Qhov no kuv xav kom qhia rau sawv daws paub hais tias yog koj tsis muaj cai tiag tiag, koj tsis paub tiag tiag, thov txhob coj yus ib tug neeg coj mus poob khwb xam rau qhov tias lub nyiaj txiag yuav poob ntau. Thaum koj poob tuaj lawm ces yog yus muaj cai tiag tiag, yus tsis muaj cai tuaj lawm ces thaum no ces luag yuav kom yus nrog tus tod them cov fee, cov thab neeg quam fee tib si ces qhov ntawd ib qho yuav ua rau yus yuav poob nyiaj ntau. Yog no peb thiaj txiav txim siab hais tias peb Hmoob twb los sib kho los cov phooj ywg peb plaub tug ntawd lawv tsis txaus siab, lawv yuav tsum kom coj mus khwb xam tham xwb xwb rau qhov tias lawv pom tias lawv yeej muaj cai txaus txaus lawm, tab sis mas thaum lub sij hawm no ces ho ua zoo li no ces peb thiaj li xav thov kom lawv no los nrog peb them cov nqe thab neeg quam no. Kuv tsuas piav ob peb los li no xwb, yog nej coob koj muaj dab tsi ntxiv los koj tham ntxiv. Kuv piav rau peb cov kwv tij neej tsa nyob rau hauv ntawm txoj cai lawv muaj ob peb nqe na. Nej twb mloog tham txog hais tias nim no qhov lawv peb tug ntawd fooj peb los mus tso tseg li cas. Ces tom qab no lub thaum peb, lawv fooj peb lub Hmoob International no, ces peb thiaj li teb lawv ob tsab ntawv mus rau hauv xam. Ces peb tshuav qhov peb hu tias anti-SLAPP no ces tus xam muab tso tseg lawm, tus xam hais tias kom muab tso tseg. Yog peb txaus siab lawm kom tsum, yog peb tsis txaus siab los peb muaj cai rov qab mus appeal dua. Yog li no, lub 6 hli ntuj vas thib 22 no, peb tus thaj nais khuam thiaj li tau foob ib tsab ntawv mus rau hauv xam, hais kom tus xam yuav tsum muab qhov anti-SLAPP no rov qab coj los tso saum rooj coj los mus hais. Yog li no, thiaj li tau muab teem hais tias lub 6 hli ntuj vas thib 22 no ces thiaj li tau foob tsab ntawv no rov qab mus rau hauv xam, yuav tsum kom tus xam muab rooj plaub no los mus hais xwb. Yog li qhov no tseem tab tom ua Amelikas tseem tab tom pending nyob rau hauv xam, tsis tau muaj court date na. Ces hais rau peb cov kwv tij neej tsa, nej sawv daws paub, mas kuv rov qab muab hais ib qho very simple rau nej hais tias qhov swb yog Ceeb thiab Lis, Pov thiab Ntsauj lawv peb tug no swb lawm, tab sis tshuav lub koom haum qhuav qhuav los mus sue lub Hmoob International. Yog li thaum cov neeg twb nyoo tas lawm, lawv muab lub koom haum los nres, ces lub koom haum no yog muab 18 tus nres xeem nyob hauv lub kaus, nyob lub under lub umbrella hauv, ces yuav muab cov no coj los mus lo ntshav tib si rau hauv na. Ces tam sim no ces lub koom haum 18 xeem no yuav los mus foom lub koom haum Hmoob International no. Yog li ntawd qhov ntawd tseem tsis tau muaj court date, qhov ntawd thiaj tias Amelikas thiaj tias tseem pending nyob rau hauv xam. Tab sis qhov nej hnov hais tias nkawd twb tham los lawm hais tias swb lawm ces yog lawv peb tug neeg swb lawm. Ces thaum peb tug neeg no koj swb lawm, ces luag hais tias koj swb ces koj tau los them tej nuj nqes uas vim yog tim nej thiaj li muaj cov nuj nqes no ces nej yuav tau los mus them. Yog li ntawd thiaj teem caij rau tom ntej no uas puag ta Thaiv twb tham rau nej hais tias txog hnub ntawd lawv yuav coj los hais hauv xam tias ua li ne, xam yuav tso cai hais tias nej yuav dim dawb paub, nej yuav raug them ib npaug qhov tshaj saud paub, los nej tau them ib nrab xwb paub, qhov no peb tseem tsis tau paub na. Mas thiaj tham rau ne, ces kuv rov qab muab lub sij hawm no rau Nus Tuam rov qab piav txog tias qhov cai anti-SLAPP no yog dab tsi, ua cas tseem tshuav qhov no nyob rau hauv xam thiab yog dab tsi. Peb kev hais plaub hais ntug nyob hauv Amelikas teb no mas lawv muaj ib txoj cai mas nws hais tias yog koj foob, nyob li tam sim no peb sib foob no ces nws tsis yog criminal law, nws yog civil law xwb, ces thaum koj tsis txaus siab rau kuv lawm ces koj foob tuaj ces lawv yeej muab cai rau yus mus ua, Amelikas lawv tias qhov demurrer no, koj mus sau koj txoj cai hais tias lawv foob kuv mas yeej tsis muaj cai na, lawv lam tau los foob xwb, kuv qhov lawv foob mas tsis yog, yog tim li no li no. Thaum peb ua peb tsab demurrer mus no no ces thaum kuv ua tsab demurrer mus no no mas raws li kuv to taub nyob ntawm kev li kev cai hais plaub nyob teb chaws no mas yog tias koj ua tsab demurrer mus xwb ces koj txawm muaj cai npaum li cas koj txawm yeej lawv los tus xam no yeej tso cai rau cov sab tod hais tias koj muab sij hawm rov qab mus nrhiav cai tuaj ntxiv hais dua. Zaum no mas koj swb lawm, koj tsis muaj cai lawm, tab sis koj tshuav cai dab tsi los koj tsij nrhiav tuaj hais dua. Ces zaum tag los ces thiaj tias nej muaj cai dab tsi los koj tsij nrhiav tuaj hais dua, nws thiaj li tso thiaj muab qhov demurrer coj los hais ces qhov lub 4 hlis ntuj mas thib 30 uas lawv ua lawv tsab ntawv tuaj no mas lawv tsab amendment rau lawv qhov kev cai foob ntawd ces yog qhov hais tias tus judge pub cai rau qhov demurrer na. Ces thaum peb teb rau lawv no ces peb ua ib qho, qhov thib ob nyob ntawm peb mus mas peb ua qhov tias anti-SLAPP motion no. Qhov anti-SLAPP motion no mas nws txawv zog qhov demurrer. Yog hais tias peb yeej ntawm qhov anti-SLAPP motion no tus xam pom li peb pom hais tias yeej yog li qhov peb hais lawm ces lawv muab rooj plaub rooj ntug no kaw kiag xwb tias peb yeej li lawm xwb no ces thaum peb mus hais rau lub 4 hlis ntuj mas thib 18 ces tus judge hais tias nws xav tias peb qhov anti-SLAPP motion no ntshe yog tsis yog li peb xav es nws tsis muab qhov no, nws thiaj li hais tias nej qhov anti-SLAPP motion no ces yog kuv tsis nrog nej hais rau qhov tias qhov kuv pom thiab qhov nej pom txawv lawm ces kuv yuav tsis nrog nej hais qhov no, kuv tsis pom qhov no li nej hais no ces nws thiaj muab qhov anti-SLAPP motion no deny lub sij hawm lub 4 hlis ntuj thib 18 ntawd lawm. Ces thaum zoo li no lawm no mas zoo li peb muab rooj plaub coj los piav ces ib txhia nej tsis to taub ces nej pheej ntsia qub qhov no tias ua cas peb hais ntau qhov ua luaj no, tab sis mas tiag tiag mas nws yog tib qho xwb, tab sis nyob teb chaws no lawv muaj muaj cai ces koj hais qhov no txawm tsis tau tag los koj muaj cai hais qhov tod, koj muaj cai qhov no tsis tau tag los koj hais qhov tom no los tau li. Ces tam sim no mas nyob hauv xam mas peb muaj peb qho los sib khi ua ke na, fais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Qhov thib ib no no ces 18 xeem tsab kham loob foob uas lawv foob tuaj rau lub 4 hlis ntuj thib 30 ces tsab ntawv yeej tsis tau hais li os, xav yeej tseem tsis tau qhia rau peb tias hnub twg nej tuaj hais txog tsab ntawv tseem muab khaws cia na. Ces tsab thib ob qhov peb ua mus no ces yog peb yuav los hais rau xam kom xam no txiav txim kom lawv peb tus uas lawv tsis kam tuaj hais ntawd lawv kom lawv nrog them cov nqi thab nais khuam, ces qhov ntawd yog lub 8 hli ntuj vas thib 15 peb tseem yuav mus hais qhov ntawd. Ces qhov thib peb los no ces qhov Neej Xyooj Nus Quas piav no hais txog qhov anti-SLAPP motion no, qhov no yog qhov peb tseem ua ib tsab ntawv lub 6 hli ntuj vas thib 22 no mus appeal hais tias peb tsis txaus siab hais tias tus Judge Hamilton hnub ntawd nws txiav txim ntawd nws txiav txim tsis yog lawm, rau qhov hais tias peb yuav tsum yog qhov yog lawm, tab sis mas nws hais tias tsis yog li peb xav lawm no ces peb tseem ua tsab no mus appeal. Thaum peb mus appeal lawm mas peb tsis mus rau tus judge tham lawm, peb yuav mus pem appeal court lawm, ces lub court no mas yog lub court uas loj zog thiab siab zog lawm. Ces peb tseem yuav mus nrog lawv tham, nrog lawv hais txog qhov peb hais tias yog li no lawm no ces thiaj qhia rau nej paub hais tias thaum peb mus hais peb qhov appeal no lawm no ces yog tias peb yeej ntawm qhov appeal no no ces rooj plaub rooj ntug ces tag li ntawd xwb tsis muaj hais ntxiv lawm. Ho yog hais tias peb mus appeal qhov no es tus xam tseem pom hais tias yeej yog li Judge Hamilton hais, kuv yeej tsis nrog, kuv yeej pom li Judge Hamilton pom xwb, nej tsis muaj cai qhov ntawd no ces thaum peb swb lawm ces peb mam li tig rov qab los nrog cov 18 xeem hais lawv rooj plaub uas lawv file rau lub 4 hli ntuj vas thib 30 ntawd. Yog li no mas kuv zoo nkaus li ib nyuag complicate me ntsis, tab sis mas qhov no yog qhov process es kuv xav qhia rau nej. Es yog tias twg twg no haj tseem tsis tau to taub thiab ces zoo nkaus li muab hais mus hais los zoo li haj tsis to taub meej no los txhob ua siab deb na. Hu kiag xov tooj tuaj nrog peb tham, peb mam li ua zoo tib npais rau nej kom meej meej hais tias yog li cas rau li cas tiag. Ho yog tias tus ho xav pom hais tias ua li peb hais ntau mas peb cov ntawv tso ib pliag ib pliag xwb mas nws nyeem tsis tau tag no los ib me ntsis Tub mam li muab qhov website rau nej, nej mam li nkag qhov website es nej mam li mus muab rho coj los nyeem, yus maj mam nyeem yus tib zoo nyeem yus, yus thiaj to taub meej meej hais tias yog tus xav hais li cas tiag. Yog li kuv tsuas xav muab qhov anti-SLAPP motion uas peb tseem appeal no coj los piav me ntsis li no rau nej. Yog hais tias neb ha Tseb Neej Xyooj thiab Thaiv neb muaj dab tsi kuv tau piav tsis meej no neb ha ntxiv rau thiab kom sawv daws no ha to taub thiab tias yog li cas tiag. Peb cov kwv tij Hmoob, kuv hais rau nej, ib txhia nej kuj to taub txog lawm, ib txhia nej kuj tsis to taub. Ces yog khuam ib qho xwb ces nej hais tias khuam tag nrho, tab sis mas yam li tus ntaiv plam ntau theem lawm, tam sim no ces tshuav ib theem nkaus xwb na. Ces yog li ntawd hais rau nej, yog leej twg ua li Nus Tuam twb hais los lawm, yog nej leej twg tsis to taub peb hais no mas peb tuav rawv daim ntawv hauv court tuaj uas muaj peb tus lawyer sign, muaj cov kwv tij 18 xeem ntawd tus lawyer sign, muaj tus judge sign tib si rau hauv na. Yog li ntawd, tej rooj plaub zoo li no ces lawv tsis kom xam los khob rauj saum rooj rau sawv daws os. Ces ib txhia hais tias ua lawv tsis tau khob rauj, tab sis qhov tseem ceeb hais rau nej, twb muaj cov ntaub ntawv uas peb qhia tias xam ntawd twb sign tag nyob hauv no lawm. Ces cov no yog ib co tseem ceeb tshaj plaws na. Cov tseem ceeb tshaj plaws uas plaub ntug ces thaum twg yog koj tus lawyer, tus lawyer tod sign lawm, yus tus lawyer nyoo lawm, tus xam txiav txim lawm ces hauj lwm tag qhov ntawd lawm. Yog li ntawd thiaj qhia meej meej no rau nej, kom nej mus xyuas hauv cov ntawv fooj rau tid ces tsis muaj Ceeb, tsis muaj Ntsuj Vwj, tsis muaj Lis Pov Yaj lawv peb tug no hauv lawm os. Tshuav lub koom haum qhuav qhuav lawm xwb na. Ces thwm hais tias peb tug no swb rooj plaub lawm, ces tshuav lub koom haum xwb. Ces yog li no mas peb cov niam txiv nej sawv daws tsis to taub ces nej tias lwm tus tias tseem tshuav plaub, yes, tseem tshuav tiag, tab sis qhov ntawd nws txawv me ntsis qhov tag los lawm. Ces kuv thiaj tham li no xwb es tshuav dab tsi los peb ho sib ntxiv sib qhia rau kom paub thiab. Ces tus ho tshuav dab tsi los koj nug thiab peb ho sib piav kom ntau zog, peb piav piav ntev los ces tej zaum, peb piav piav ntev los ces tej zaum ho ib txhia tsis to taub thiab na. Yog lawm, raws li kuv mloog nej cov npuaj tuaj hauv Hmoob International New Year tuaj tham rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ces kuv twb pom tau lawm hais tias nej yeej tham ntxaws thiab cov information yeej clear kawg nkaus li lawm. Yog peb cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev nej sawv daws ua tib zoo mloog, muaj tej thaum yog tej tug kuj ho paub tsis tas hnov tsis txhij los li puas tas nws tus hais ntawd, nej tuaj rau tom Hmoob International New Year lub office, number tsev yog 2558, nej tuaj nqa los tau. Yog tias nej tsis li ntawd nej cov uas paub nej mus rau hauv qhov website uas yog hmoobnewyear.us, Ces nej pom tag nrho cov information nyob rau hauv. Yog li ntawd mas kuv pom tau lawm hais tias tam sim no ces raws li kuv paub ces yog thiab kuv hnov nej tham ntawd ces qhov txuas ntxiv tom ntej no mus thiab qhov tas los lawm nej twb muab piav meej meej rau sawv daws tau hnov lawm. Cov tag ces twb tag lawm, qhov tseem tshuav ces raws li kuv saib ces zoo nkaus li tshuav peb step uas peb tseem yuav mloog tom ntej no. Qhov uas peb yuav mloog tom ntej no mus ces lub 8 hli vas thib 15 ntawd ces peb tsuas tos qhov hais tias lawv xam tuaj txiav txim seb seb ntawm qhov motion for attorney fee ntawd lawv yuav txiav txim li cas peb kuj tsis paub nyob ntawm xam xwb yom. Qhov ntawd thov caw nej sawv daws xav leej twg xav tuaj mloog los tuaj tau tib si thiab. Tsis tas li ntawd, qhov tshuav ntawm qhov hais tias qhov anti-SLAPP motion ntawm no, qhov no yog ib qho uas nyob rau Hmoob International New Year lawv tseem tshuav lawv txoj cai uas lawv yuav hais qhov no mus txuas ntxiv thiab. Tom qab qhov ntawd lawv mas thiaj li rov qab mus txog ntawm qhov uas lub United Hmong Council qhov lawv tsab, lawv foob toj ntxiv tom ntej no mas mam mus txog qhov ntawd ces txhais tias kuv mloog mas zoo nkaus li tshuav peb theem uas peb tseem tau mus ntxiv. Ces li ntawd tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog nej mloog raws li cov npuaj tuaj tham no lawm ces lawv yeej piav meej meej, lawv yeej tsis hais qhov uas tsis muaj tseeb, lawv hais raws nraim li tej ntaub ntawv uas lawv tau tuav ntawm tes thiab muaj tseeb xwb. Raws li pas tas twb hais ntawd lawm, kuv pom tau lawm hais tias kuv kuj to taub zoo thiab kuv kuj ntseeg hais tias cov niam cov txiv nej sawv daws nyob tom vaj tom tsev los nej yuav to taub ib yam kuv thiab. Txhua txhua yam ces twb meej twb tseeb twb clear kawg nkaus li lawm. Li ntawd thiaj li ua kom hmo no yog hmo yuav ua rau kom peb sawv daws pom meej thiab tseeb hais tias cov uas npa nham los yog rooj plaub rooj ntug qhov tseeb tseeb tiag yog li cas. Raws li nej sawv daws nej twb pom tas lawm hais tias peb twb tuaj hais tas li no lawm xwb. Yog li ntawd zoo siab ntau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nej rov qab los mloog peb rov qab tuaj tham ntawm cov thawj coj los cov leader nyob rau Hmoob International New Year nyob rau tag kis thaum 9 moos txog 10 moos txuas ntxiv thiab nco ntsoov tig los koom nyob rau Hmoob International New Year tshooj TV nyob rau hauv tshooj Hmoob TV Network no uas yog 32.6 no txhua txhua hnub Sunday thaum 9 moos txog 10 moos thiab. Yog li ntawd vam thiab cia siab tias yuav ntsib nej sawv daws rau tom ntej no es peb sawv daws sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau. It is my honor to represent the Hmong International New Year Foundation in a variety of matters as and when I am requested to represent them. One of those matters recently is a lawsuit that was filed by United Hmong Council, Inc., Cheng Li, Lai Pao Yang, and George Vu. I'm happy to report that the papers filed with the court show that judgment has been entered in favor of Lai Hua Vang against all of these four plaintiffs that sued, and judgment has been entered against Lai Pao Yang, Cheng Li, and George Vu in favor of Hmong International New Year Foundation, Charlie Vang, and Cheng, or rather, Zhang He, and that is something that now has led to our filing a motion today for attorney fees against all of the plaintiffs in favor of Lai Hua Vang. And against Cheng Li and Lai Pao Yang and George Vu in favor of the foundation, Charlie Vang, and Zhang He. We are seeking in excess of $80,000 in attorney fees, and there is still one remaining plaintiff in the case, which is United Hmong Council, and we will be pursuing their dismissal from the lawsuit and an end to this lawsuit with respect to them as the case proceeds. So it, again, has been my pleasure to be a part of this so far, and I look forward and remain honored to be serving as the attorneys in this case involving, as defendants, the foundation, Charlie Vang, Zhang Her and Laya Hua Vang. And I forgot to mention, Joseph Yua Vang was also mentioned as a defendant in this suit, and he has prevailed against Cheng Li, Lai Pao Yang, and George Vu as well, and we are seeking attorney fees on his behalf as well. It is my honor to represent